Hari ini gue bakal review wireless mechanical keyboard yang paling unik ya, yang pernah gue temuin di pasaran, karena sebelumnya gue belum pernah nemu keyboard mekanik yang kayak gini guys. Apalagi kalau kita lihat dari daya tahan baterainya, ini luar biasa banget dan mungkin sulit ya didapetin dari keyboard wireless lainnya. Gue Pepi dari Kepenting dan subscribe kalau kalian suka ngikutin perkembangan gadget dan teknologi kayak gini guys. Dan hal pertama yang langsung bikin keyboard ini unik adalah deretan tombol smiley atau emoji yang ada di sebelah kanan ini. Dan ini bisa di custom. Jadi pengen tombol emoji apa yang pengen di sini itu bisa kalian custom sendiri. Bahkan kita dikasih juga extra keycaps-nya ya untuk ganti emoji sesuai dengan yang kita pengen. Meskipun sebagian emoji favorit gue ternyata nggak ada di extra cap ini guys. Nah di sini kita bisa langsung pasang semua emoji yang paling sering kita pakai, dan di tombol akhir ini gua pakai buat nampilin menu emoji. Jadi biar lebih gampang akses emojinya guys. Dan ini menarik karena memang untuk penggunaan harian, khususnya buat anak muda ya dalam bersosial, entah buat chatting, buat sosmed, atau juga bahkan berkirim email, kita sering banget tuh nampilin emoji. Dan adanya deretan tombol emoji di sini bisa membuat kita lebih cepat ya dalam mengetik emoji favorit di berbagai keperluan kita. Dan hal kedua yang bikin keyboard mekanik ini unik ya adalah desainnya yang nggak biasa sebenarnya, karena ini sebenarnya merupakan 10 keyless keyboard dengan layout 75% ya, tetapi dia punya desain yang stylish dan fashionable dengan warna-warna pop out kayak punya gue ini yang warna blast, ini paduan kuning terus kemudian abu-abu dan hitam juga, dan ada warna goldnya juga ya di tombol escape-nya ini. Terus ada juga pilihan varian warna lain kayak daydream yang lebih soft dan warm, terus kemudian ada heartbreaker juga yang dengan dominasi warna merah ya, dan warna yang pop out ini dipadukan juga dengan sentuhan desain retro, karena kalau kalian lihat untuk desain keycap-nya ini bulat ya, jadi nggak kotak, mungkin mengingatkan pada tombol mesin ketik di zaman jadul dulu. Dan kombinasi ini memang membuat Logitech Pop Case ini punya desain yang bold dan juga terlihat pop out ya, beda dibanding dengan banyak mechanical keyboard lainnya. Nah, secara fungsi keyboard mekanik ini punya beberapa kelebihan ya. Pertama, dia bisa connect ke 3 device yang berbeda dan bisa switch antar device dengan mudah menggunakan tombol switch device yang ada di atas ini guys ya. Dan shortcut-shortcutnya juga lengkap. Ada shortcut screenshot, kemudian ada shortcut mute, ada player control, ada volume dan yang lainnya. Tetapi yang paling menarik, keyboard ini bisa dipakai di Mac ataupun di Windows ya, karena layoutnya bisa dibilang merupakan layout hybrid yang menggabungkan keduanya, dengan tombol option yang menyatu dengan tombol start dan tombol command yang menyatu dengan tombol alt. Dan memang kita nggak dikasih keycap ekstra untuk masing-masing tombol ini, tetapi menyatu gini juga udah memudahkan kita kalau pakai di OS yang lain. Dan tentunya selain di Mac dan Windows, ini juga bisa dipakai di berbagai perangkat lain ya, kayak misalkan di iPad dengan iPad OS, kemudian iPhone dengan iOS, bahkan juga di tablet dan smartphone Android dan Chrome OS juga bisa. Dan semua fungsi dari keyboard ini termasuk custom shortcut dan juga emojinya ini di manage langsung dari aplikasi Logi Option Plus. Nah, di sini kita bisa melihat sisa kapasitas baterai keyboardnya, kemudian bisa custom semua shortcut dan emojinya juga, bisa switch device juga, dan beberapa pengaturan lain termasuk backup setting ke cloud yang bikin setting kita ini bisa ke sinkron ya meskipun kita ganti device. Nah, sekarang kita masuk ke experience-nya, karena ini yang paling penting dari sebuah keyboard ya. Gimana rasanya ngetik pakai mechanical keyboard Logitech Pop Case ini. Dan sebagai mechanical keyboard, tentu yang paling bikin penasaran adalah apa switch yang dipakai di keyboard ini. Jadi apapun warna yang kalian pilih, kalian bakal dapat keyboard dengan switch TTC Brown. Jadi feel-nya ini taktil ya, yang memberikan feedback yang cukup kuat di jari. Buat ngetik udah enak, khususnya buat kalian yang memang suka dengan switch taktil. Tetapi buat gua yang biasa pakai switch clicky pun, ini langsung ngerasa nyaman juga kok di ngetik di keyboard ini. Meskipun buat kalian yang terbiasa ngetik di keyboard konvensional ya dengan keycap yang kotak, ini mungkin perlu sedikit penyesuaian guys untuk lancar ngetik di keycap yang bulat ini. Karena kalau nggak biasa kadang akurasi kita jadi kurang ya. Tetapi kalau udah biasa ya enak-enak aja. Dan berikut ini gue sertain juga suara dari switch Logitech atau Logitech Pop Case ini ya saat dipakai ngetik.
Nah, yang paling menarik dan sulit ditandingi ya dari keyboard mekanik ini adalah keawetan baterainya, karena keyboard ini bisa connect dengan sangat stabil melalui Bluetooth 5.1 low energy ataupun Logibolt ya, receivernya ini melalui USB, dan keawetan baterainya ini di luar ekspektasi karena diklaim bisa bertahan sampai 3 tahun untuk penggunaan normal. Nah, gue belum pakai sampai 3 tahun, tetapi ini benar-benar awet karena udah gue pakai 1 bulan penuh untuk kerja harian setiap hari, dan sampai sekarang kapasitas baterai masih terdeteksi 100%. Jadi mungkin bakal awet banget memang ya. Dan ini jauh dari keyboard mekanik yang gue pakai sebelumnya yang cuma bertahan 1-2 minggu aja dalam penggunaan normal. Memang keyboard ini nggak dilengkapi dengan backlight, jadi kalau malam atau gelap memang kurang begitu terlihat tombol-tombolnya, tetapi di sisi lain ini juga yang bikin baterai dari keyboard ini jadi sangat awet guys. Dan baterainya pun dia pakai 2 baterai AAA ya, yang baterai kecil guys, jadi bukan sistem charging pakai baterai internal, nggak ada port apapun ya selain switch power yang ada di kanan, dan dengan berat 779 gram dan tebal 35,4 mm, ini keyboard yang cocok buat dipakai di rumah atau di kantor, bukan keyboard portable yang dibawa kemana-mana karena cukup berat juga. Dan hal yang sangat disayangkan di keyboard ini adalah nggak adanya step stand yang ada di bawah sini ya untuk mengubah sudut kemiringan dari keyboardnya. Jadi kita cuma bisa ngetik di sudut defaultnya ini aja, tetapi udah ada rubber ya di setiap sisi bagian bawah dari keyboard yang bikin ngetik di atas meja terasa lebih fix dan juga solid. Nah, dengan harga resmi 2 jutaan, menurut gua ini keyboard yang punya solid selling point ya. Jadi dia keyboard mekanik yang unik, kemudian juga fashionable dari sisi desain ya, dengan switch tactile yang experience-nya menyenangkan buat mengetik. Nah, keawetan baterainya ini jadi poin utama yang hampir sulit ditandingi ya oleh kompetitornya di kelas wireless mechanical keyboard, karena jarang banget ya, atau mungkin nggak ada kita nemuin wireless mechanical keyboard yang bisa sampai 3 tahun. Terus dia bisa connect 3 device dengan isi switch juga. Ini satu poin kelebihan lainnya, dan deretan tombol custom smiley yang ada di sini bikin keyboard ini cocok ya buat pengguna di usia muda yang sehari-hari memang sering akses emoji saat berkirim pesan atau juga bersosial. Nah, nggak adanya stand dan juga kurang banyaknya ekstra emoji keycaps ya, dan juga absennya backlight jadi notes yang harus kalian tahu. Tetapi selain itu ini adalah keyboard yang sangat menarik ya untuk dimiliki, terutama buat casual user yang berusia muda yang sering berkirim pesan dan juga bersosial media. Nah, itu guys ya review gua dari Logitech Pop Case dari gua ya. Semoga aja bermanfaat buat kalian yang saat ini cari wireless mechanical keyboard dengan baterai yang paling awet. Nah, kalau ada pertanyaan boleh banget sampaikan di kolom komentar. Like jika suka dan subscribe biar gue lebih semangat lagi guys bikin konten seperti ini. Gue Febian Reki Puntino pamit dulu. Sampai ketemu lagi di video teknologi lainnya besok.